Vamos a leer todos juntos, vamos a abrir nuestras Biblias en el capítulo 19 del libro de los Hechos. Haideți să citim toți din Fapte, capitolul 19. En el boletín veis que pone del 1 al 20, pero como lo tenemos, vamos a leer solamente del 1 al 11 nada más. Haideți să citim de la versetul 1 până la versetul 11, chiar dacă trebuia să citim până la 20. Vamos a leer uno cada uno y luego el diácono Basi leerá continuado en rumano. Haideți să citim și după aceea Vasi îl va citi în românește. Empieza diciendo el versículo 1, aconteció que entre tanto que Apolos estaba en Corinto, Pablo, después de recorrer las regiones superiores, vino a Éfeso y hallando a ciertos discípulos. Les dijo, ¿recibisteis el Espíritu Santo cuando creísteis? Y ellos le dijeron, ni siquiera hemos oído si hay Espíritu Santo. Entonces dijo, ¿en qué pues fuisteis bautizados? Ellos dijeron, en el bautismo de Juan. Dijo Pablo, Juan bautizó con bautismo de arrepentimiento, diciendo al pueblo que creyesen en aquel que vendría después de él, esto es, en Jesús el Cristo. Cuando oyeron esto, fueron bautizados en el nombre del Señor Jesús. Y habiéndoles impuesto Pablo las manos, vino sobre ellos el Espíritu Santo, y hablaban en lenguas y profetizaban. Eran por todos unos 12 hombres. Pablo en la sinagoga habló con denuedo por espacio de 3 meses, discutiendo y persuadiendo acerca del reino de Dios. Pero endureciéndose algunos y no creyendo, maldeciendo el camino delante de la multitud, se apartó Pablo de ellos y separó a los discípulos, discutiendo cada día en la escuela de uno llamado Tirano. Así continuó por espacio de 2 años, de manera que todos los que habitaban en Asia, judíos y griegos, oyeron la palabra del Señor Jesús. Y hacía Dios milagros extraordinarios por manos de Pablo. Que Dios bendiga su palabra. Vamos a escuchar en rumano. Pe când era Apollo în Corint, Pavel, după ce a trecut prin ținuturile de sus ale Asiei, a ajuns la Efes. Aici a întâlnit pe câțiva ucenici și le-a zis: Ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Ei i-au răspuns: Nici n-am auzit măcar că a fost dat un Duh Sfânt. Dar cu ce botez ați fost botezați? Le-a zis el. Și ei au răspuns: Cu botezul lui Ioan. Atunci Pavel a zis: Ioan a botezat cu botezul pocăinței și spunea norodului să creadă în cel ce venea după el, adică în Isus. Când au auzit ei aceste vorbe, au fost botezați în numele Domnului Isus. Când și-a pus Pavel mâinile peste ei, Duhul Sfânt s-a pogorât peste ei și vorbeau în alte limbi și proroceau. Erau cam 12 bărbați de toți. În urmă, Pavel a intrat în sinagogă, unde vorbea cu îndrăzneală. Timp de 3 luni a vorbit cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu și căuta să înduplece pe cei ce-l ascultau. Dar fiindcă unii rămâneau împietriți și necredincioși și vorbeau de rău, calea Domnului, înaintea norodului, Pavel a plecat de la ei. A despărțit pe ucenici de ei și a învățat în fiecare zi pe norod în școala unuia numit Tiran. Lucrul acesta a ținut 2 ani, așa că toți cei ce locuiau în Asia, iudei și greci, au auzit cuvântul Domnului. Și Domnul făcea minuni nemaipomenite prin mâinile lui Pavel. Amén. Amin. Si seguimos la lectura cuando está leyendo en rumano, quizás hasta aprendamos rumano. Dacă continuăm și urmăm citirea în românește, poate până la urmă chiar învățăm românește. Pero no tenéis que reíros porque es una cosa que Dios puede utilizar para el evangelio y para la evangelización. Dar nu râdeți că poate Dumnezeu poate folosi asta pentru a evangeliza. Que Dios bendiga al pueblo rumano y a la iglesia rumana que está escuchando el mensaje también ahora por internet. Dumnezeu să binecuvânteze românii și Biserica Românește care ascultă mesajul prin internet. La semana pasada el mensaje que Dios nos daba es que tenemos que estar levantándonos como discípulos en este año 2015. Săptămâna trecută vorbeam despre faptul că Dumnezeu să ne ridice ca ucenici în acest an 2015. Pero como discípulos tenemos que aprender a disfrutar de las bendiciones que Dios nos ha dado.
Dar ca și ucenici trebuie să ne bucurăm de binecuvântările pe care Dumnezeu ni le-a dat. Cuando las dificultades vengan, no podemos permitirnos funcionar según nuestros antiguos hábitos. Când greutățile vin, să nu putem să funcționăm după vechile obiceiuri pe care le aveam. En las formas en las que nos vienen las más grandes dificultades probablemente suele ser a través de la gente. De obicei, marile greutăți vin prin lume, Suelen ser compañeros de trabajo, vecinos, familiares. prin colegi de muncă, familie. Pero Pedro nos dio una palabra. Dar Petru ne-a dat un cuvânt. Los ojos del Señor están sobre los justos Ochii Domnului sunt peste cei drepți y sus oídos están atentos a nuestras oraciones. și urechile sunt atente la rugăciunile noastre. Entonces no tenemos que preocuparnos absolutamente por nada ni por nadie. Atunci nu trebuie să ne preocupăm de nimic și de nimeni. No hay necesidad de estar preocupados por nada. Nu este nevoie să ne preocupăm de nimic. No estés preocupado por nada. De nimic. No podemos pensar como los no creyentes cuando los problemas o las dificultades estén viniendo. Nu putem să gândim ca cei din lume necrezând. No te preocupes por las dificultades tampoco. Nu te preocupa de greutățile care vin. La vida cristiana es como, o es sobre, mejor dicho, el conocimiento y el entendimiento de las bendiciones que ya Dios nos ha dado. Viața creștină este bazată în faptul că avem cunoștințele în Domnul. Más importante que lo que tenemos que hacer es saber lo que Dios nos ha dado. De aceea ce trebuie să facem este ceea ce Domnul ne-a dat. Hay grandes bendiciones que Dios ha concedido a la humanidad. Sunt mari binecuvântări care Domnul le-a dat umanității. Es lo que llamamos el hombre original que ha sido creado. Este ceea ce noi numim omul originar. Nos ha hecho ser lo más grande de la creación. Ne-a făcut să fim cele mai mari ființe ale creației. Dios nos ha creado con unas grandes capacidades en nosotros. A creat mari capacități în noi. Nos ha creado con la capacidad de autosanarnos. Ne-a creat cu capacitatea de a ne autovindeca. Es lo que llamamos la inmunología que el cuerpo propio tiene. Este ceea ce numim imunologie. Dios nos ha dado una gran capacidad cerebral. Ne-a dat o mare capacitate cerebrală. Es más, dicen que solamente utilizamos un 10% nada más. Chiar se spune că folosim doar 10% din capacitatea noastră. Aún con ese 10% Dios nos ha dado una gran creación, una gran creatividad. Chiar și cu acest 10% Dumnezeu ne-a dat o mare creativitate. Todas estas capacidades son más poderosas que cualquier ayuda externa que pudiéramos tener. Toate aceste capacități sunt mult mai mari decât ajutorul extern care l-am putea primi. Dios nos ha dado un sistema inmunológico más importante que la propia medicina. Dumnezeu ne-a dat un sistem imunologic mai puternic decât propria medicină. Más importante que las pastillas, más importantes que los complementos suplementarios nutricionales. Mai importantă decât pastilele sau orice complement nutrițional care l-am putea primi. Por eso el mero hecho de que conozcamos a Dios es una bendición enorme. Doar faptul de a cunoaște pe Domnul este o binecuvântare enormă. Por eso es que nosotros debemos de cuidar nuestro cuerpo. De aceea trebuie să avem grijă de corpul nostru. Es el cuerpo que Dios nos ha dado para hacer su plan. Este corpul pe care Dumnezeu ni l-a dat ca noi să facem planul Lui. Si somos formados y además tenemos conocimiento, conseguiremos sabiduría para enjuiciar las cosas. Dacă studiem, putem inclus să facem bine lucrurile. Si nuestros ojos espirituales son abiertos, vamos a ver las bendiciones que Dios tiene más allá de la crítica o del juicio humano. Dacă luăm binecuvântările lui Dumnezeu, vom putea face lucrurile indiferent că suntem criticați sau nu. El problema es que el hombre perdió las bendiciones en Génesis 3. Problema omului este că a pierdut binecuvântările din Geneza 3. Por eso, cuando hablamos de los 7 remanentes, ellos fueron capaces de ver las bendiciones que ya tenían de parte de Dios. Când vorbim de cei 7 ucenici, vorbim despre binecuvântările din partea lui Dumnezeu. Son las bendiciones que ninguna otra persona pudo ver. Sunt binecuvântări pe care nicio persoană n-a putut să le vadă. En cambio, las situaciones no eran tan diferentes de cualquier otra persona.
În schimb, situațiile prin care treceau nu erau diferite de celelalte persoane. Es más, estamos viendo que los problemas que pasaron esos 7 remanentes eran mucho más graves que los que nosotros hoy podemos estar teniendo. În schimb, chiar aveau probleme mult mai grave decât oricare din ceilalți. Pero en cambio ellos sabían las bendiciones que Dios les había dado. În schimb, ei știau binecuvântările pe care Dumnezeu le-a dat. Ellos disfrutaron de esas bendiciones de Dios. Inclus ei se bucurau de binecuvântările lui Dumnezeu. Por lo tanto, si nosotros desarrollamos con el Evangelio, según la palabra de Dios, podremos cambiar el mundo. În schimb, dacă noi ne bucurăm cu binecuvântările pe care Dumnezeu ne crește, Ese es el hombre restaurado por el Evangelio. acel om este omul restaurat de Evanghelie. Si hacemos todas las cosas a través del Evangelio, de manera de la palabra, Dacă facem lucrurile prin Evanghelie, prin cuvântul care Dumnezeu l-a dat, veremos cómo la salud, o să vedem cum la sănătatea, economía, economia, la política, politica, todas las áreas de nuestra vida toate zonele din viața noastră serán restauradas por causa del Evangelio. vor fi restaurate din cauza Evangheliei. Mientras estamos en el Evangelio, nada se comparará a lo que tenemos. Cât suntem în Evanghelie, nimic nu se compară cu ceea ce avem. No importa incluso la opinión que puedan tener las demás personas sobre tu vida. Nu contează ce opinie au ceilalți despre Nada tine. más será importante. Nimic nu va fi important. Solo es que estemos en el Evangelio. Doar pentru că suntem în Evanghelie. Este es el modo de vivir que nadie te puede enseñar fuera del Evangelio. Acesta este modul în care te poate învăța ca să fii în Evanghelie. Es la manera que la gente es imposible que pueda vivir si no tiene Evangelio. E maniera prin care poți să trăiești dacă nu ai Evanghelie. Porque solo la Biblia nos habla de estas bendiciones. Că doar Biblia ne vorbește despre aceste binecuvântări. Las obras que ocurrieron en Éfeso Lucrările care s-au întâmplat în Efes son las obras que también deben de ocurrir en nuestra vida. sunt lucrările care trebuie să se întâmple și în viața noastră. Yo os invito a que leáis todo el capítulo 19 De aceea vă cer ca y vais a ver cómo las obras del diablo son atadas en el nombre de Jesucristo. Vă invit ca să citiți tot capitolul 19 ca să vedeți cum puterea satanei a fost învinsă. Vais a ver cómo la obra de oscuridad y la obra de Satanás es frenada por causa de los discípulos de Jesucristo. O să vedeți cum lucrarea satanei este oprită din cauza lucrării ucenicilor. Si nosotros no somos capaces de disfrutar de estas bendiciones, es imposible que el campo pueda cambiar. Dacă noi nu ne bucurăm de aceste binecuvântări, e imposibil ca și câmpul să se schimbe. Nuestra sociedad está avanzando en un completo desorden. Această societate avansează într-un complet haos. Ahora cuando hablan de España, Acum când vorbește despre Spania, ¿qué es lo que dicen? ce zic? ¿Qué se dice en el extranjero ahora de España? Ce se spune în străinătate despre Spania? Algunos ya mueven la cabeza. Câte unul mișcă capul. ¿De qué se habla? De ce se vorbește? ¿Paro? Despre șomaj, ¿Crisis? criză, ¿Corrupción política? corupție politică ¿Y lo único bueno? și unicul bun, El sol. soarele. Que han aumentado los turistas, vienen a España. Că au venit mulți turiști în Spania, Por el sol nada más. din cauza soarelui. Esa es la situación en la que España estamos viviendo ahora. Asta e situația prin care trecem în Spania în momentul de față. Por eso como iglesia tenemos que levantar proyectos para evangelizar España. De aceea în biserică trebuie să ridicăm proiecte Pero- pentru a ridica Spania. Será imposible cambiar España si no entendemos las bendiciones que ocurrieron en Éfeso. Va fi imposibil dacă nu ridicăm lucrările care s-au întâmplat în Efes. Es imposible cambiar nuestro campo si no disfrutamos de las bendiciones que ya Dios nos ha dado. Este imposibil ca noi să ridicăm câmpul în care suntem fără binecuvântările lui Dumnezeu. Es algo tan importante que entendamos. Este atât de important ca să înțelegem asta. Las bendiciones fundamentales. Binecuvântările fundamentale. ¿Qué le preguntó Pablo a estos hombres? Ce i-a întrebat Pavel pe acești oameni? ¿Recibisteis el Espíritu Santo cuando creísteis? Ați primit Duhul Sfânt când ați crezut? ¿De qué está hablando Pablo? De ce vorbește Pavel? Pablo está hablando de su identidad. Pavel vorbește despre identitatea lui. ¿Hay una bendición más grande que tener la identidad?
Este o binecuvântare mai mare decât identitatea unuia însăși? Cuando hoy en día la identidad es lo que está más oculto. Când azi, în ziua de azi, identitatea e cea mai ascunsă. Cuando hoy en día cada vez hay más confusión de dónde venimos. Din ce în ce avem mai multă confuzie de unde venim. Donde ya en la globalización no sabemos a qué pertenecemos. Unde globalizarea ne face să pierdem sensul de unde Donde- aparținem. Donde tampoco sabemos hacia dónde nos dirigimos. Unde nici nu știm unde ne dirijăm. ¿Qué pasa después de morir? Ce se întâmplă după ce murim? La gente no sabe. Lumea nu știe. La gente encoge de hombros y no sé. Lumea ridică umerii și zice, nu știu. ¿Se terminó todo ahí? S-a terminat totul acolo? Dios está en nuestros corazones cuando creemos en Jesucristo. Dumnezeu este în inima noastră când credem în Isus Hristos. Primera de Corintios 3:16. Prima epistolă Corinteni 3:16, ¿Qué dice esa palabra? Somos templo del Espíritu Santo. că suntem templu al Duhului Sfânt. No podemos nunca desfallecer porque el Espíritu Santo ha puesto su sello sobre nosotros. Nu putem niciodată să ne obosim pentru că Duhul Sfânt a pus ștampila peste noi. Por eso en la morada del Espíritu Santo no tenemos necesidad de tener temor, Fiind locuința Duhului Sfânt, nu putem avea niciodată ya que frică. a través del Espíritu Santo nos da testimonio de que somos hijos de Dios. Duhul Sfânt dă mărturie că suntem martori lui Isus Hristos. Hoy en día no se sabe muy bien quién puede ser tu padre. În ziua de azi nu poți să știi sigur cine este tatăl tău. A veces hay familias tan desestructuradas, tan desordenadas, que hay una mezcla que no se sabe muy bien quién es quién. De multe ori sunt atâtea familii care sunt dezorganizate încât nu se știe cine e cine. Pero nosotros sabemos que somos hijos de Dios. Dar noi suntem siguri că suntem fii de Dumnezeu. Por eso todo lo que necesitamos es recibir la guía del Espíritu Santo. De aceea tot ce avem nevoie este să avem ghidul Duhului Sfânt. Y podemos tener la guía del Espíritu Santo porque Él mora dentro de nosotros. Pentru că El locuiește în noi. Los líderes nombrados por la Iglesia, Liderii numiți de biserică, los creyentes y los remanentes, credincioși și urmași, todos aquellos que están en el campo necesitan la llenura del Espíritu Santo incluso más que los propios pastores. toți cei care sunt în câmp au nevoie mai mult de ghidul Duhului Sfânt decât păstorii. Por eso es que Dios nos prometió el poder del De Espíritu aceea Santo. Dumnezeu ne-a promis puterea Duhului Sfânt. Y encontraremos que hay algo diferente en este poder. Și găsim că e ceva diferit în această putere. Si queremos ser discípulos de Jesucristo, necesitamos un poder diferente al del mundo. Dacă vrem să fim ucenicii lui Isus Hristos, avem nevoie de o putere diferită. En el mundo necesitan el poder de la economía, Lumea are nevoie de puterea economiei, necesitan el poder político, politic, necesitan el poder de las armas. al armelor. Por eso hay problemas terroristas como el de París. De aceea sunt probleme cum această problemă din Paris. Quieren imponer una ideología a través de las armas y de la fuerza. Vor să impună o putere prin forță și prin arme. Nosotros solo necesitamos el poder del Espíritu Santo. Noi avem nevoie doar de puterea Duhului Sfânt. No necesitamos armas. Nu avem nevoie de arme. Zacarías 4 dijo, no es con poder humano, sino con el poder del Espíritu de Dios. În Zaharia se spune că nu avem nevoie de arme, ci e prin Duhul Sfânt. Y tenemos ese poder, no porque sí, sino por justicia. Prin puterea Domnului și nu pentru Por justicia. prin dreptate, Porque somos hijos de Dios. pentru că suntem fii de Dumnezeu. Por eso tienes que echar fuera de ti tus heridas. De aceea trebuie să scoți din tine rănile, Echa fuera de ti tus frustraciones personales. frustrările tale personale. Aleja las dudas Depărtează îndoielile y disfruta de las bendiciones de Dios. și bucură-te de binecuvântările lui Dumnezeu. Quita tu incredulidad. Scoate afară necredința. Esa incredulidad que está basada en tu poder y en tu fuerza.
Acea necredință care se bazează pe forțele tale și pe puterea ta. Si yo tuviera que pensar en mi capacidad y en mi poder, Dacă eu aș trebui să mă bazez pe capacitatea mea și pe puterea mea, también tendría muchas dudas y mucho temor. aș avea multe îndoieli și multă teamă. Pero yo no quiero confiar en mi propia fuerza, que sé que es limitada. Dar nu vreau să mă încred în forța mea care este limitată. Quiero creer en la bendición de Dios. Vreau să cred în binecuvântarea lui Dumnezeu. Quiero creer en esa palabra de la llenura del Espíritu Santo. Vreau să cred în acel cuvânt care spune că trebuie să mă bazez în plinătatea Duhului Sfânt. El Espíritu de Dios está en nosotros. Duhul lui Dumnezeu este cu noi. Por eso somos templo, santos, De aceea suntem templu, sfinți, a pesar de lo que hagamos, indiferent de ceea ce facem, a pesar de lo que aparentemos. indiferent de ceea ce vrem să părem. A veces, aunque nos miremos al espejo y veamos una vasija de barro, Chiar dacă de multe ori ne uităm în oglindă și vedem Quizá- un vas de lut, quizás nuestra vasija es algo insignificante. poate vasul este ceva nesemnificant. Lo importante es lo que hay dentro. Important este ceea ce este înăuntru. Hoy vamos a tomar la Santa Cena. Azi vom lua cina, Sfânta Cină. Si vemos los vasitos, son vasitos muy pequeñitos. Dacă vedem păhărelele, sunt foarte micuțe, Son de plástico, sunt de plastic, sencillos, simple, baratos. ieftine, No valen gran cosa los vasos. nu costă prea mult, Pero ¿qué es lo que hay dentro? dar ce au înăuntru? Es la sangre de Cristo. Sângele lui Hristos. Simboliza la muerte y la resurrección de Jesucristo. Simbolifică moartea lui Hristos. ¿Por qué es importante entonces? ¿Por el vaso o por el contenido? Atunci, ce este important? Paharul sau conținutul? Si somos templo del Espíritu Santo, lo importante es que el Espíritu Santo está dentro de nosotros. Dacă suntem templul lui Dumnezeu, atunci important este Duhul care este în noi. Hoy echa fuera toda tu preocupación lejos de ti. Azi scoate din tine toate preocupările Y ora aunque sea un poquito concentradamente. și roagă-te chiar un pic. Porque como eres hijo de Dios, Pentru că fiind Fiul lui Dios Dumnezeu, comenzará a obrar a través de ti. Dumnezeu va lucra prin tine. Solo la Biblia nos habla de estas bendiciones. Doar Biblia ne vorbește despre aceste binecuvântări. Solo la Biblia nos habla de la capacidad de conquistar el mundo. Ne vorbește despre capacitatea de a cuceri lumea. ¿Dónde encontramos esta palabra? Unde găsim acest cuvânt? Génesis 1:28. În Geneza 1:28. Dios nos ha dado el poder de gobernar este mundo. Dumnezeu ne-a dat puterea de a guverna lumea. Pero yo en esta semana decía que en este mundo hay un poder y un reino y una autoridad ya. Dar în această lume deja este o putere și un regat deja. Por eso es tan importante cuando nosotros hacemos la oración del Padre Nuestro. De aceea este foarte important când facem rugăciunea Tatăl nostru. Porque lo primero que Dios nos enseña a orar es que el reino de los cielos se establezca en nuestra vida. Primul lucru care ne învață Dumnezeu să ne rugăm este ca împărăția lui Dumnezeu să se stabilească. ¿Qué oramos? Ce ne rugăm? Venga a nosotros tu reino. Să vină la noi împărăția ta. Es la oración del Padre Nuestro. Asta este rugăciunea Tatăl nostru. Es sencilla, Este simplă, pero está hablando de guerra espiritual. dar vorbește de război spiritual. Porque en este mundo tenemos una autoridad, que es la autoridad de la oscuridad, que rige y gobierna Satanás en este mundo. Pentru că în această lume deja domină și conduce puterea întunericului care conduce această lume. Pero Dios nos ha dado la autoridad. Dar Dumnezeu ne-a dat autoritatea. Desde el principio de los tiempos nos ha dado la autoridad para poder quebrar toda oscuridad. De la începutul timpului ne-a dat puterea de a rupe toată puterea întunericului. Lee el texto de hoy, Citește textul de astăzi. Hechos 19 del 13 al 19. Fapte 19 de 13 la 19. Y verás que ahí habla del poder y la autoridad de los discípulos. Și vei vedea că vorbește despre autoritatea și puterea ucenicilor. Cuando Jesús llamó a sus discípulos en Marcos 3:15, les dio un poder y una autoridad para echar fuera demonios. Când Iisus cheamă ucenicii, le dă puterea și autoritatea de a scoate demoni.
Lucas 10:19 les dio potestad para hollar serpientes. Luca 10:19 le dă puterea de a omorâ Exact. șerpi, de a călca șerpi. Es más, y dice que aunque bebiéramos cosa mortífera, nada nos pasaría. Chiar dacă am bea o travă care să ne omoare, nu ne-ar face rău. Marcos 16:15-19. Marcos 16:15-19. Marcus 16, 15, 19. Está diciendo que mientras que prediquéis el Evangelio, Zice că, estas señales os seguirán. zice că dacă atâta timp cât predicați Evanghelie, aceste semne vă vor urma. Entre otras cosas dice, echarán fuera demonios. Între alte lucruri zice că vom da afară demoni. Nada se os resistirá. Nimic nu ne va rezista. Nada os hará daño. Nimic nu ne va face rău. Dios nos ha dado la autoridad para quebrar todo poder de oscuridad. Ne-a dat autoritatea de a rupe toată puterea întunericului. Y mientras que nosotros tengamos esta seguridad, la oscuridad huirá de donde nosotros estemos. Și atâta timp cât avem această putere, întunericul va dispărea de acolo unde vom merge. En esta semana tuve que ir a un discipulado. Această săptămână a trebuit să merg la o ucenicie, En un discipulado donde veían cosas extrañas, unde erau lucruri ciudate, donde pasaban cosas extrañas. unde se întâmplau lucruri ciudate. Se movían cosas de sitio, Se mișcau se oían ruidos, lucruri din loc, se auzeau se zgomote, veían cosas. se vedeau lucruri. Cuando entramos Când am a intrat- esa casa, la persona a la que estábamos dando el mensaje Când am intrat în acea casă, la persoana care i-am dat mesajul, nos dijo, hay una persona, hay algo que está aquí además, algo espiritual. ne-a spus că aici înăuntru este o persoană care se mișcă. Está sobre mí Este peste mine, presionándome. făcând presiune. Hay una presencia extraña. Este o prezență ciudată aici. Y decía, hay una presencia terrorífica. E terorifică. Y yo me reía. Și eu râdeam. Y me miraba extrañado, ¿por qué te ríes? Și se uita uimit la mine și mă întreba de ce râzi? Bueno, pues porque no hay que tener miedo. Că nu trebuie să ai frică? Simplemente oramos en ese momento. Doar ne-am rugat în acel moment. Señor, que tu reino se establezca. Doamne, ca împărăția cerurilor să se Que stabilească. tu luz resplandezca en este hogar. Ca lumina să strălucească în această casă. Solo a través del nombre de Jesucristo. Doar prin numele lui Iisus Hristos. Cuando terminé de orar, Când am terminat de a mă ruga, la persona se sintió como diciendo, ya no está, persoana la care am mers a zis, nu mai este, no siento nada, nu mai simt nimic, se ha ido. a plecat, Es porque la luz ha entrado. este pentru că lumina a intrat. Porque el reino se establece donde están sus hijos. Pentru că împărăția se stabilește acolo unde sunt copiii lui. No hace falta gritar, Nu trebuie să strigi, no hace falta ningún escándalo. nu trebuie să faci scandal, Solo establecer el reino de los cielos. doar să stabilești împărăția lui Dumnezeu. Y la oscuridad huye. Și întunericul fuge. ¿Era mi poder? Era puterea mea? ¿Era mi fuerza? Era forța mea? Yo no lo veía. Eu nu o vedeam. Pero era el nombre de Jesucristo. Dar numele lui Iisus Es Hristos el reino de los cielos. este împărăția lui Dumnezeu. Es el poder del Espíritu Santo. Este puterea Duhului Por Sfânt. eso toda la gloria tiene que ser a Él. De aceea toată gloria trebuie să fie pentru El. En este mundo, hoy, las fuerzas de la oscuridad están trabajando cada vez más y más fuerte. În această lume, puterea întunericului lucrează din ce în ce mai puternic, Pero lo hace de una forma mucho más sutil. dar o face de o formă foarte subtilă. Al igual que la Torre de Babel en un principio, hoy la nueva era está trabajando en esa Torre de Babel. La fel ca și turnul lui Babel, noua eră face același lucru în ziua de azi. Sectas como la cienciología están creciendo. Secta ca știință, Cienciología no se sabe muy bien cómo se traduce, ¿no? Cienciología. Tú biserică, hablas que es de Tom Cruise y ya todo lo conoce. Hay sectas que están trabajando como los testigos de Jehová. Sunt secte care lucrează ca și martorul lui Jehova. El islamismo está creciendo, como Islamia- podéis ver en esta semana. Islamismul crește, cum am văzut în această săptămână. Hay una gran oposición. Este o mare opoziție. Pero Él nos a prometido que enviaría a sus ángeles delante de nosotros. Dar Dumnezeu ne-a promis că îngerii vor merge înaintea noastră.
Por eso donde nosotros vayamos, el reino se establece. De aceea, unde noi mergem, El reino de Dios y del cielo están sobre nosotros. Împărăția lui Dumnezeu se stabilește. Si tú oras para que el Espíritu de Santo esté en tu trabajo, Dacă tu te rogi ca Duhul Sfânt să fie el reino de Dios se establecerá ahí. în lucrul tău, acolo se va stabili împărăția cerurilor. Donde tú vayas se establecerá. Unde tu mergi, acolo se va stabili. La oscuridad será atada, Întunericul va fi legat. aunque ores de una forma imperceptible. Chiar dacă te rogi de o formă imperceptibilă. No hace falta gritar, Nu trebuie să țipi. simplemente es orar. Doar roagă-te. Y recibiremos respuestas a nuestras oraciones. Și vom primi răspuns la rugăciunile noastre. Si el reino de los cielos se establece en tu casa, Și împărăția cerului se va stabili și în casa si el reino de los cielos se establece en tu negocio, în munca ta. si el reino de los cielos se establece en tu instituto, donde estás Școala estudiando, în care studiezi. porque los discípulos ya están preparados. Pentru că ucenicii deja sunt pregătiți. Amén. Amin. Os bendigo para que seáis los discípulos que Dios tiene preparados en este año 2015. Vă binecuvântez ca să fiți ucenicii care sunt pregătiți în acest 2015. Porque para estos discípulos la Biblia nos habla que las bendiciones que nos permite disfrutar de cosas nuevas a diario están sobre nosotros. Pentru că Dumnezeu ne-a promis că binecuvântările vor fi peste noi zilnic. ¿Sabéis cuáles son esas bendiciones diarias? Știți care sunt aceste binecuvântări zilnice? Es el evangelismo. Este evanghelismul. Es la tercera bendición que Dios nos da. A treia binecuvântare care Dumnezeu ne dă. Que podemos evangelizar en su nombre. Că putem evangeliza în numele Lui. Porque el reino de Dios está en el campo. Pentru că împărăția cerului este în câmp. Mira el versículo 8 y 9 del texto de hoy. Uită-te la versetele 8 și 9 din ce am citit azi. No estuvo en la sinagoga, Nu era în sinagogă, estaba fuera en el campo. era în afară, în câmp. Pablo no entró en las sinagogas, sino que predicó durante 3 meses y durante 2 años estuvo enseñando en la escuela de Tirano. Pavel nu a învățat în sinagogă, ci a învățat în casa lui Tiran. Si nosotros hacemos este reino de Dios que está en el campo, Dios hará la obra. Dacă stabilim împărăția cerului, Dumnezeu va face lucrarea. Si tú echas lejos de ti todas tus preocupaciones, Dacă tu lași toate preocupările tale, si echas tu temor fuera y sales al campo, dacă dai afară toată teama și ieși în câmp, ¿Dios qué va a hacer? Dumnezeu ce va face? Dios hará su obra. Dumnezeu va face lucrarea Solamente lui. tenemos que salir al campo. Doar trebuie să ieșim în câmp. Y si nosotros salimos al campo, el reino de Dios se establecerá. Și dacă ieșim în câmp, împărăția cerului se va stabili. Si yo no hubiera ido a casa de esta persona, Și eu dacă, nunca el reino de los cielos se hubiera establecido en esa casa. dacă eu nu mergeam în casa acestei persoane, niciodată nu s-ar fi stabilit împărăția cerului. Podía haber orado desde casa, Puteam să mă rog de acasă. pero el reino de los cielos se establece en el campo. Dar împărăția cerului se stabilește în câmp. Podemos orar desde el templo. Putem să ne rugăm din biserică. Podemos orar por Parla. Putem să ne rugăm pentru Podemos orar por Madrid. Putem să ne rugăm pentru Madrid. Pero si no salimos al campo, el reino no se establece. Dar dacă nu ieșim în câmp, împărăția cerului nu se stabilește. Si el reino de Dios se establece en el campo, Dacă împărăția cerului se stabilește în câmp, Dios dará respuestas a nuestras oraciones. Dumnezeu ne va da răspuns la rugăciunile noastre. Solamente disfruta de este pacto de Dios Doar bucură-te de acest pact de Dumnezeu. y Dios responderá a las oraciones. Dumnezeu va răspunde rugăciunilor noastre. Y tú podrás orar sobre tu salud para predicar el Evangelio. Și tu te vei putea ruga pentru sănătate ca să predici Evanghelia. Si tú estás orando sobre la iglesia para que se levante el nuevo templo, Poți te ruga ca în biserică să stabilească noul templu. si tú estás orando para que esta iglesia sea la iglesia representativa de Madrid, Dacă tu te rogi ca această biserică să fie biserica reprezentativă pentru si tú Madrid, estás orando por tu campo personal, dacă tu te rogi pentru câmpul tău personal, si tú estás orando por levantar el centro de remanentes, dacă tu te rogi pentru a se stabili centrul de urmași, Dios no te va a responder. Dumnezeu nu îți va răspunde. Cuando Dios no te responde, es cuando tú estás orando para que tú te lleves la gloria y la honra. Când Dumnezeu nu îți răspunde, este pentru că tu te rogi ca tu să ai toată gloria și onoarea.
O cuando tú estás orando y la gloria y la honra se la lleva a otra persona. Sau când gloria și onoarea și-o ia altă persoană. Pero cuando es para la gloria de Dios, Dar când este pentru gloria lui Dumnezeu, Dios te va a bendecir y va a responder tus oraciones. Dumnezeu te va binecuvânta și îți va da răspuns la rugăciuni. Porque las bendiciones ya están preparadas para ti. Pentru că binecuvântările sunt deja pregătite pentru tine. Ya está, solamente tienes que aprender a disfrutar de ellas. Doar trebuie să te bucuri de ele. Por eso la vida cristiana es encontrar las bendiciones que ya están preparadas para tu vida. Pentru că viața credincioasă este să te bucuri deja de binecuvântările și să le găsești pentru viața ta. Por eso Dios te va a bendecir todos los días en tu caminar diario. Dumnezeu te va binecuvânta în tot mersul tău zilnic. Por eso tenemos que entender que todo está dentro del evangelismo y de la palabra, como vemos en el versículo 10. Trebuie să înțelegem că totul este în evanghelism și în cuvânt. Si tú solamente entiendes la palabra, Dacă tu doar înțelegi cuvântul, si tú haces el movimiento de la palabra del mensaje del púlpito, dacă tu vei face mișcarea cuvântului de care se predică de la amvon, las evidencias ocurrirán en el horario de Dios. evidențele se vor întâmpla în orarul lui Dumnezeu. Veremos las evidencias del poder de Dios que vimos o podemos ver en los versículos del 12 al 20. Vom vedea evidențele care sunt în versetele del 12 la 20. Y esas obras serán manifestadas en tu vida. Și aceste lucrări se vor manifesta în viața ta. ¿Qué dice esa palabra? Ce zice acest cuvânt? Que los enfermos se sanaban, Că bolnavii se vindecau, que los demonios eran echados fuera, că demonii erau scoși afară, que los ídolos eran derribados. că idolii erau demolați. Si tú oras, estas obras también ocurrirán en tu campo. Dacă tu te rogi, aceste lucrări se vor face în câmpul tău. Porque las bendiciones ya están preparadas en el campo. Pentru că binecuvântările deja sunt pregătite în câmpul tău. Muchas veces no vemos las bendiciones porque venimos al templo a buscarlas. De multe ori binecuvântările nu le găsim pentru că venim la biserică să le găsim. Te has equivocado de lugar. Te-ai curcat de loc. Aquí tomamos la palabra, Ahí la lo- fuerza y el poder para ver las bendiciones en el campo. Aici luăm cuvântul și puterea pentru a ieși în câmp. Yo quiero ver las bendiciones que ya están conmigo en el campo esta tarde. Eu vreau ca în această după-amiază să vedem puterea pe care o duce. Yo quiero ver que esta palabra, en esta tarde cuando salgamos al campo, se esté cumpliendo. Vreau ca acest cuvânt azi când vom ieși în câmp să se împlinească. ¿Cuántos dicen amén? Amen. ¿Cuántos vais a estar esta tarde conmigo? Câți veți fi cu mine? Es un compromiso, ¿eh? Ăsta e compromis, ¿Queremos ver las obras de Dios? Vrem să vedem lucrarea Domnului? ¿Queremos ver las bendiciones de Dios? Vrem să vedem binecuvântările Domnului? Venir al campo. Veniți în câmp cu mine. Allí están. Aici. Acolo va fi. Hablar con los que durante todos estos meses están saliendo todas las semanas al campo. Am vorbit cu cei care toate săptămânile ieșim în câmp. Preguntar a los remanentes que vienen al campo. Întrebați pe urmașii care vin cu noi. Preguntar a Daniel. Pe Daniel, Preguntar a Eric. pe Eric. Cómo las respuestas de Dios están en su campo. Cum răspunsurile vin în câmpul lor. Poder preguntar también a Aníbal. Puteți să întrebați pe Anibal, Miri, pe Miriam, Kimi. pe Kimi. Respuestas de Dios en el campo. Răspunsurile lui Dumnezeu în câmp. Están preparadas por Dios. Sunt pregătiți de Dumnezeu. Tenemos que tomar la palabra y ir a por las bendiciones que están preparadas por Dios en el campo. Trebuie să pregătim cuvântul și să ieșim cu el în câmp. Ahí están todas las bendiciones. Acolo sunt toate binecuvântările. Tenemos que tener seguridad. Trebuie să avem siguranță. Tengo que tener seguridad de lo que inevitablemente va a ocurrir. Siguranță în ceea ce inevitabil se va întâmpla. Eso es la visión. Asta e misiunea. El verdadero movimiento del evangelismo bíblico traerá la victoria completa. Adevărata misiune care vine în Biblie. El movimiento de remanentes está dentro del plan de Dios. Mișcarea urmașilor este în planul lui Dumnezeu. Por eso yo estoy llorando para que la iglesia Aposento Alto de Parla sea una iglesia representativa. De aceea mă rog ca biserica din Parla să fie o biserică reprezentativă. Yo no estoy orando para que sea una iglesia más.
Eu mă rog deja pentru o biserică Yo no plus, estoy orando para que sea una iglesia grande. nu pentru o biserică mare. Eso ya Dios lo hará. Dumnezeu deja va face Yo lucruri. quiero que sea una iglesia representativa. Să fie o biserică reprezentativă, Yo quiero que sea una iglesia donde se haga el movimiento de remanentes. în care să se facă mișcarea urmașilor, Porque ese es el futuro. pentru că acesta este viitorul. Yo oro para que la iglesia de Parla se levante para cambiar la cultura de Parla. Eu mă rog pentru ca biserica din Parla să schimbe cultura din Parla, Para que se cambie también la cultura de Madrid. să schimbe cultura Madridului. Si la iglesia de Parla se levanta, Dacă biserica din Parla se ridică, será mucho mejor que los políticos. va fi mult mai bună decât politicienii. Hoy en día tampoco hay que hacer mucho para eso, ¿verdad? În ziua de azi nu va trebui să faci mare lucru pentru aceasta. Yo oro para levantar el centro de remanentes en Mă Madrid. rog pentru a se ridica centrul de urmași din Madrid. Esa es la visión de Dios para transformar la cultura del mundo. Asta e viziunea care poate transforma cultura acestei lumi. Y además Dios nos ha dado una gracia que es cada día nueva. Plus că Dumnezeu ne-a dat harul în care se nuiește în fiecare zi. Y dice la palabra que nos acerquemos confiadamente al trono de la gracia. Zice cuvântul ca să ne apropiem fiecare zi la tron. Y dice que hallaremos gracia en el momento oportuno. Și că vom găsi harul în momentul potrivit. Por eso no me preocupo. De aceea nu mă preocup. Yo por eso no veo nada. De aceea nu văd nimic. Pero sé que en el momento oportuno Dios nos dará gracia para levantarlo. Dar în momentul potrivit Dumnezeu ne va da harul pentru care am fost ridicați. Él nos ayudará en las necesidades en su momento oportuno. Ne va ridica prin stabilind necesitățile care avem nevoie în momentul potrivit. Simplemente sea agradecido por las respuestas que ya Dios te ha dado. Doar fi mulțumit pentru răspunsul care Dumnezeu ți l-a dat. Disfruta de tu identidad. Bucură-te de identitatea ta. Disfruta de tu autoridad. Bucură-te de autoritatea ta Y disfruta del campo. și de câmpul. Os bendigo para que continuéis disfrutando del único y solo plan de Dios con el que tú verás el futuro. Vă binecuvântez prin unicul plan al lui Dumnezeu în viitor. Hoy en día el mundo disfruta de muchas cosas. În ziua de azi, lumea se bucură de multe lucruri. Hoy los madridistas disfrutan porque ayer ganaron. Azi, cei care țin cu Madrid se bucură pentru că Madridul a câștigat ieri. Disfrutan por el fútbol, Se bucură pentru fotbal, por el cine. din cauza cinematografului. Juegan al tenis, al pádel. Joacă tenis sau padel. Los hijos de Dios podemos disfrutar, además Fiii lui Dumnezeu ne mai bucurăm de las bendiciones que Dios nos ha dado. de binecuvântările care Dumnezeu ni le-a dat. Porque todo eso también estará dentro del plan de Dios. Pentru că toate aceste lucruri sunt în planul lui Dumnezeu. Os bendigo en el nombre de Jesucristo, que en esta semana disfrutéis de las bendiciones que ya Dios os ha concedido. Vă binecuvântez ca în această săptămână să vă bucurați de acele binecuvântări care Dumnezeu deja vi le-a dat. Os bendigo en el nombre de Jesucristo. În numele lui Iisus Hristos, Padre, oramos en tu nombre. Doamne, ne rugăm în numele Tău, Oramos en el nombre de Jesucristo. în numele lui Iisus Hristos, Con gratitud por las bendiciones que nos has dado. cu mulțumire pentru binecuvântările care ni le-ai dat, Por nuestra identidad en Cristo. pentru identitatea noastră în Por Hristos, nuestra autoridad en el nombre de Jesucristo. pentru autoritatea care ne-ai dat în numele lui Iisus Hristos, Y por el campo que proclamamos en nombre de Cristo. pentru câmpul pe care îl reclamăm în numele lui Iisus Hristos. Para que en todo ello podamos aprender a disfrutar de las bendiciones que nos has concedido. Ca totul să ne învățăm, să ne bucurăm de binecuvântările lui Hristos. Oramos en el nombre de Jesucristo. În numele lui Iisus Hristos. Amén. Amin.